Cilindro multipuntos BYP. Me lo ha pasado Tome. Por este lado se le sale el rotor, no tiene aquí grupilla. Esta es la llave. Ahí está abierto. El cilindro es facilón, pero bueno, está entretenido de abrir. Voy a quitar esto porque nada más que tocarme las pelotas. Voy a abrirlo para este otro lado. Y ahí está abierto. Bueno, pues nada, me ha gustado el cilindro este, no lo conocía, así que gracias por pasármelo, Tome, y hasta el próximo vídeo.